Шулай итеп, гражданин Сағитов, менің һеҙҙең өсөн ике яңылығым бар. Оның береһе һеҙҙең өсөн насар, икенсеһе яҡшы. Ҡайныһынан башлайым? Әйҙәгеҙ, насарынан башлайыҡ. Ҡанығыҙҙың анализы, һеҙҙең ДНК-ғыҙ, енәйәт урындағы ҡалдырылған ҡандың ДНК-һы менән тулыһынса бер иш икәнен күрһәтте. Мине берәй юҡ бер нәмә ҡыйын хәлдә ҡалдыр тип уйланым да бит инде. Был юҡ бар түгел, гражданин Сәғитов. Ышанығыҙ, һеҙгә бик оҙаҡ төрмәлә ултырырға тура киләсәк. Улай булғас, яҡшы хәбәр нимә һуңа? Һеҙҙең холестерин кимәле бары тик 120 генә. Был бик яҡшы. Һеҙгә атеросклероз янамай. Сәр. Әйе? Гүзәл, инегеҙ әле миңә. Ярай. Мин һеҙҙе тыңлайым, Марат Тимурович. Шамил Хакимовҡа йыш һуңлаған өсөн хеҙмәт кенәгәһенә ҡаты шелтә яҙып ҡуйығыҙ. Марат Тимурович, Хакимовтың эш кенәгәһе шелтә менән тулған бит инде. Унда яҙырлыҡ урын юҡ. Берәй нәмә уйлап табығыҙ. Өҫтәлмә бит ҡуйығыҙ. Шунда юҡ бар өсөн яҡшы эшсене эштән ҡыумаҫҡа бит инде. Әйе. Ярай, Марат Тимурович. Хәҙер. Бына минең теңкәмә тейә. Серекәй баш осона килә лә безелдәй. Нимә эшләргә тейеш инде ул тағы? Ҡан эсергә килгән икән. Эсен шым ғына. Булды. Бетте. Минең нибары 150 һум. 60 тиңгә ҡалды. Миңә тағы 2 атна йәшәр кәрәк. Алмаз, аҡсаң булһын өсөн көндә тырышып эшләргә кәрәк. Ә һин бер нәмә лә эшләмәй генә көҫәңдә гел аҡса булыуын теләйһең. Әгәр дә һин тырышып эшләү менән күп аҡса эшләп була тиһәң, берәй ферма хужалығына барып берәй аттан, уның аҡсаһы күпме икәнен һорар. Әҙерәк уйлап һөйлә. Ярай, асыуланма. Икмәккә барып килә. Әйтегеҙ әле, гражданин Сәғитов. Һеҙҙең енәйәт тормошон һайлауығыҙҙың сәбәбе нимәлә булды? Бер нимәлә һайламаным мин, гражданин Әсәнек. Улар миңә нәҫел буйынса күсте. Һеҙҙең берәй туғанығыҙ енәйәтсе инеме ни? Минең Таһир олатайым 20 йыл төрмәлә ултырып сыҡты. Нимә өсөн ултырттылар һуң уны? Эш урынында быялап атҡан өсөн. Быяла? Эйе, ошондай ғына. Бәләкәй генә. Һуң, уның өсөн ултырталармы? Тимәк, ултырталар. Һеҙҙең олатайығыҙ ҡайҙа эшләй ине? Һыу аҫты кәмәһендә.
Аңлашылды. Ярай, аңланым. Рахмет. Хау булыгыз. Марат Тимурович, борсылмағыз. Һеҙҙең баҡсағыҙ янғындан страховкаланған булған. Бына. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Бына. Һәм килешеү менән ярашлы рәүештә страховкалау компанияһы һеҙгә зыянды аҡсалата ҡапларға түгел, яңы баҡса төҙөргә тейеш. Был бит бик яҡшы. Тимәк мин янған баҡсам урынына яңы баҡса аласаҡ. Марат Тимурович, яңы баҡса аласаҡһығыҙ. Иҫ киткес. Ҡыҙыҡ. Гүзәл. Уларҙа ҡатынды ла страховкалап булмай микән? Төшкө ашашаныңмы? Ниңә улай ҡәнәғәт? Берәй тәмле генә нәмә бирҙеләр миңә. Ялла иттерәһеңме? Мин донъяла булмаҫлыҡ хәл ҡалдым. Нимә эшләнең? Мин ғүмеремдә беренсе тапҡыр бәлеште итле яғынан тешләнем. Аптыраттылар да һамраш семендәр. Ул бит табиғат законы. Тағы не табиғат законы? Була кешеләр яҡшылыҡты тарта. Була кешеләр насарлыҡты тарта. Һәм була себендәрҙе тартҡан кешеләр.